Výborne. Prihraj, no, ešte. No, pekne ti to išlo. Pekne ti to išlo. Dobre to išlo. Ešte. No. Chyť hokejku a hráme. Výborne. No, mladý šatan. No, ešte. Tak, výborne. Juhuj. Vidíš, maminka, mám hokejku, pozri. Ha, tu je. No, prihraj. Áno, buď aj ham. No, ale musíš dnesko. No. Ham. Tak odlož hokejku. Odlož hokejku, Maťko.